Maleifua lelei au se talia. Tai au manuia New Zealand ma le malo tele o Amerika. Manisi tafa le lalolangi o lo mai moa mai ai le mamalo se tato watunu. Fa pele pele o Samoa. Le tai au manino, le tai au tatoa, le tai au matango fie. O le aso lulu se fulu ma le 5 o Februari. Lua fe lua tolu. Fa popo ele atua ile. Soifua le mamalo le atunu. Sui sunga i au ona tofia le atua mana yo lato faletua so se fata tapua ia e me se fo ile au sina se tata watunu ina ita mama tina matua e fa feloa ia tuai ile neita ia fo le Maleifua mai ia me se fo ile fa feangai ngal Mount Samoa vi inga le atua le sunga Reverend e sau asora viena le anama le faletua ia upulasi sunga i le toia ina o le taitai o le ekalesia me tisi Samoa so fatas Reverend Sione tau leota pasta visita felava ia mosa ma le faletua ia vai tamasoali i pasta solinga solofa ma le faletua ia faavae sunga le toia ina o le ekalesia lamo sato e fota ina Reverend Tele tausanga ma le faletua ia matau aina susunga i le fafeangainga malolo man malo le Uniting Church Reverend Faumomo Poleka malifaletua ya natia vaiua Poleka sunga ile toya ina pasta matai amika matai malifaletua ya Victoria pasta tauloli malifaletua ya Alieta pasta ainu muri anga avi isava inaya malifaletua ya Saipeti pasta sangale tuila epa malifaletua ya Faiupu pasta faatili matulino siamo malifaletua pasta ya feta sekali susa malifaletua ya Susana Reverend Awatama Tafaiona malifaletua ya Centenary pa iyo ainga matama le usonga pule matumua
tu au malata wa inga le tai ma le va au funuti mai se tapo inga sa tatou motu masa ya sua ma le vai fanua fo ma ai tu langi sa ole masale au mua ma lau ni un sai lua le afio fa tu to fa le ula la au na mtas ma upu ya te ole motsa talo fa lava Maleifua mai o le amamalo sa tatou malo fa pelepele Samoa la na fionga di tu ya ana tu ma le ifano va le to so ala vile lua ma le masiofo ma se fo le fionga le tai sili tai o le vaenga fa fai puipuia ai ata o tanga Samoa la usunga tu la epa o lua fa te lofa na yoti ai ono lupe sel ai doctor sa ilele badile ngaoi ma le faletua me se fo yo tupu mai o le HRPP le fionga le professor Dr. Afualo Luangalau fale tauloa manu wut salele ma le faletua mai se o malo le atunu o langolangoina le tautua Samoa le tapua inga matua ilawa mamaota le o sina se tatou atunu tama matina tuila e pafai ai ma le faletua ia maunga mu te talenga ia matamua faalia ma le tausi ia Sinta tina matua ia Ailini Tipa Ropeti pe po le Bilia Musiliva ma le faletua ia Suenga Miti Edward mai se fo ile tina matua ia lele matapula Trishle musu mauru le leota ma le ainga sai pele kome ma le faletua ia Anofale mai se fo ile tina matua ia Telesia Sekola Atika ma lo lava le soifua manuia Telesia manuia fo ilo waso tai fo i mo alo faanga momoli mai Silia la e o kene ma le faletua ia le lovi faletua ia sovale ma le nofua alo le sunga ia pali tele wanguti apuna olo tango ma le ainga pe fo iwa asili fiti furisia inu etele ili fa so tau ma le faletua ia matau talenga ia lofi pole patu ma le faletua ia Vienna faletango a Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito manuali ia sofa tau vau Rivo Pitone tau vau Esekia pe fo ile talenga la unu na le vau tele wepi ma le tausi ia Sita ta te timoki siota fa pe fo ile fionga tui fa sina broken tau vau hido mafuta mai fa alai palauli mati malanga o ma asiatanga ia ma le tausi pupu ifatu lia tau ili ma le faletua ia Filipina fa na ea upo le vavaua i ma le tina ia fa amarua i good morning Maria Akia ma tau vi Filemoni fatia lofa po vi fatia lofa ma le faletua ia se yuli fale ula sunga ia vui la fionga ia vui Nicola Wofo ma le faletua ia Molly good morning Molly fangule ala misa pe foi Paula Peng Solomona sunga ia Felice Tautolo ma le faletua ma le nofoalo lau filiaro na faingafa ma le faletua ma le nofoalo manuia ngaduenga o ne yaso fa mania telele atu i pisinisi o lo manu usini ma le faletua le fionga ia lilo fotua manu ma le faletua ia Baby Fretten sieni se loti ese talenga ia Papa Oli i Paulo Yohane ma le tausi a Kenese Livingstone a welua pi wiva pe fo ile fionga le faletua ia Julia Moli good morning manu sina Bert Joseph ma le grupa tamahamo RJS talenga ia moe malo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu to alima pope ma le fionga ia fai e noa pope morning noa heni au tanga vaia tu ala Maria Playclock le tina matua ia Silulu Elia talofa Silulu talenga ia ngafo pula sa Luatele Mos ma le tausi ia Susana tolonga ta amata fai Samuel a Vito ma le tausi fai ngafa misikei Eneliko ma le faletua ia Ana Vaosa lau pepa ni upeleti sa wila sepulona fai ngafa sunga ia Peni ma le faletua ia Neta Motunu fa maoni akape ma le faletua ia Fiangai lofi posi a moape lua ma le tausi ia Rosita pepe si itia epa fa pe fo itina matua ia se uma lo fereti funga tio sa fa atonu ni umata ia talina patio le stawa mau salafa to televicom sa wo viko pe fo itu au pepe yo se fa se tema mal faltua ia koleti sa ngala ape lu se aso mal faltua ia Celestina na mula ulu te malu esera liu fau mal faltua pe fo afa mala brown masoem Misa Lolane malifalitua ia Faolioli to ama tayo good morning to sulu nga tau mati malifalitua ia Faumu Elive le fionga ia misa la au malifalitua ia Situila na nai Faumu ina le ana tupufia fa pe fo ilifalitua ia Moananu good morning
sione maunga malfaltua ya Eloisa Samoa haitang, tau finga fui maono malfaltua ya Diane, tau amitua na ifesili fa pea fo ile, tau male falitua ya Lisi, Lucy pautara se walunga malfaltua ya Maliumai, tau etia taafu asua male tausi ya Roini, good morning, tapua ile fau male tausi ya Pepa, pea fo ia tupai fa salafa male, tausi male ai ngali I Loto and Dorothy Yohanes Tawa tina matua ya Eseta ta mala good morning Eseta fionga ya matafeo Ramota Hilton ta lofa pe fo ilono mata wama malifaltua ya ngafa sifuru pa uli ului talione vitale malifaltua ya Caroline Rostu le tufunga good morning fa muinapo wesi tangilima malifaltua ya Tania sinale vayana good morning, pia fo ile tina ya uli tavai li faloa afa male ainga. Talenga ya le musunga uta brown male tausi ya tina. Tupa yole vaililingi mau male moananu male tausi ya Marina male nofuaro good morning. Pia fo ya sa ilivao male fatua ya Pristine. Talenga ya ulungia vaiduanga se upule. Fionga fo ya se sunga ya se yuli ya li ilango mafuta mai New Zealand. Ia pia foi le sunga ia lau vao le tapua inga le kalesia katoliko Samoa ruti hio le o voli tufunga ma le tausi ia natia pia foi le fitalenga ia liu nga talto falta ulangi Ropeti Stewart tole afua ma le tausi ia Lomina ono fia na uma mana ia ma le fionga ia Sula Daisy good morning ia mai se foi paanga uma le Mount Samoa vi ingo le atua waleo ma ua suafa neita yao fa feilwa ia te oto uma fa aftaitele lango le tato pokalame nei ia mai se fo lango ina le HRPP ma lo lava le soifua manuia ia ma lo fo ile fo lau lunga le matou apio fo ringa ia o fai asi fa le tonu mai o tato api nei tai au pe esa ma lo lava le on sai fa tai fo il fa fe lo ai fa alo mai fa tai tusi mai Sione Burton fa Sinalei Burton fa tai ma futa mai Christchurch fa manuia le atua ia te oto uma ia me se fo I au fai elifasa fa so tauloa tanielu fa tai so fo manuia ma le langi matafi le anga lei tato tapa au sili manuia Blue Heart manuia faiva alo filima malpokalame ne yaso fa taitele lama au fa ia manuia fo ilo waso arieta safiu fa tai mafuta mai manuia le aso pe fo ia tui fa sina broken tauva hiro le fo mafuta mai fa tai limu fo nati ia malo so ifu maua la wa fionga tole fo sunga ya inu male au fa ngaduenga manuia pokalame manuia fo ilo waso limu Melania White mana Blue Heart tele lango ina tata HRPP fa tai sina le Burton good morning ilua fionga ma lori tautua tunu nuia tele pokalame God bless Blue Heart lango papa stui ya mese fo ile HRPP talofa fai moa Blue Heart tele lango le HRPP fa tai tele lava Tio lui fatalo fatu il mauta Samoa vi ingo le tua ne tai fo ma lo so ifua manuia pokalame mal tato tama tai ya papa stui fa tai tio lui manuia fo ilo waso ayuta tupua lei eliu so ifua manuia ila wafionga inu fa tai tele manuia fo ilo waso Pea fo itina matua ia se umalo fereti funga good morning. Mount Samoa vi ingole atua fa talo fatu sua fa manu malo Yesu Keriso. Ne itaya fo ilua fionga fa talo fatu foi. Fionga tai sili. Dr. Tuila Epa male HRPP vi ia le atua. Ne por kalame ne itaya God bless alo fa tele atu. Tapua inga ia emese fo ilangoina. The HRPP mpapa stui e ala Blue Heart fatai. Lofi tu longa ta lofa Mount Samoa vi ingole atua ila usunga ainu fa pia fo il fionga ya tole afo atanoa ai mai sele insinia ya mai ma lole onsa i ma lo fo so ifua maua
I sto tātou I tau awhionga ia whaamanuia le atua mo le pokalame nei tai au whatalo whātu tai sili le awhionga ia papa stui whaftai tele lava lofi tūlona ia po se taimi fo ia na pia mai ai leo tai sili ia wa fo isan saunoanga tātou pokalame ono onsi whaalongo lelei ta alofa lava manuia fo I tausanga fo o lea ua o fo I mai manuia le tātou pokalame tapua iatu whaftaitele ma lo fo I malanga manuia ia mise fo I Nancy Port tai au manuia beautiful ilinga noa ainu whaapea lawa fionga tu whaasina ma Mike manuia pokalame nei tai au Blue Heart langolango ina papa stui ia maise le tātou HRPP whaaftai tole afua Sarah tau malefau good morning ainu ma tole afua manuia pokalame nei tai au tai tele manuia fo ilo waso Luka Paulo whaatalo whātu tātou ainga mauta vi inga manuia tātou pokalame God bless ia wha manuia fo ile atua ia te oe Luka le fionga fo ile whalitua ia se iuli whale ula whatia lofa whaatalo whātu le fionga tole afua ma le tau sala le mauta le fionga ainu whapea fo I Mike manuia pokalame nei tai au whaafitai tele manuia fo ilo waso tai Luka Paulo mo wha manuianga o timu whaawila le au pepe whaawila le au pepe ma lol tautua whaafitai lava timu manuia fo ilo waso le whaletua I aso vale whaalava au tai au manuia I lawa fionga tole afua ma ainu ma le sunga ia Mike manuia tātou pokalame vi ia lea li God bless tapua inga ia maisfo upatipati ia ma Blue Heart tele langolango le HRPP ia maise lava le tama tai sili whaafitai tele lo fionga le whalitua pia fo I pafalo poe good morning toi titi lava ma nava sinei ia malo lava le ngalue pafalo poe ia whailele ngalue ngal palang manuia lo tai au whaafitai meki whamuinat whaatalo whātu I lua fionga manuia tele pokalame o nei tai au alo whātu mo papa stui pe atio in mai alo whātu mo o tau fionga tole fua tau sala ainu a maise mai lo wha ngātu I nei ma ngele au kilani Blue Heart tele langolango ina tātou HRPP a maise lava le fionga tai sili ia whaafitai tele meki manuia fo ilo waso Sir Joy ni waliang kele la ba malvat tai au manuia ma o vi inga fa manuia tātou atua I lo afio I le langi male lalo langi I lua afionga mal pokalame matango fie mo le sina fia o le mamadu Samoa le tūlanga o le ame o tonu whaafitai tele lava manuia fo ilo waso tavau ala pati good morning la wafionga ainu whaapea le fionga tole afua mai se fo ile fionga ya papa stui ma le HRPP ia ma le lasi o le whaafufonga anga whaafitai tele lava tavau ala pati manuia fo ilo waso ia o le matou au wha talofa lea wa mwhai fo on wha leo ina na tau wha talofa nei tai au tole afua ia a o le nganga mawalunga wha whelo ai fo I la wafionga I tapa au whasina fionga tu ia ana ave au malanga tama wha sausau wa le tu malo lentu inatu ia iau ton mai pea ia o lau fitalenga I le wha ululunga fo I le ainga malos a o fitalenga I la ulo tau lau neu Pristine o le Ikalesia Katoliko Samoa ruti ione ia o le autustusel pule anga wha Katoliko I Paramata ma lo lava le usum nei fo itai au tole afua Whaftai anu, we whatalofa mai fo I le nganga le tuani nei tai au, whapena whaino whalo whatu fo I le tātou pokalame, le suafa manu malo Iesu Keriso, tātou li whaola, whatalofa whatu fo I lunga le mātou vasenga, ia Paula Banks, whatasi maitu I whasina le mātou vasenga, whapea fo ia Tina Taiana, Lilo Fotua Manu, ia Cinta 79, Roach, whapea fo ia Revelation 14,
ia le matafasenga na whapea fo'i le tamai a tolima pope, whapea fo'i ia pepe ma NCT a EPA, whaftai lava tina whatasi mai, tātou mawhtanga le iaso ma le whionga le taitai sili, se te mi o luma, ia le matafasenga na ainu ona le teimi o leo tuli. Ia te watu fo'i nisi whamunianga o whamawina, tātou whatalofa lunga le tātou YouTube channel, a wafo luma na i ona ialum whanau whaitau, i tātou komeni, whapea fo'i sunga ia whangia, a uta whatasi mai lalo i Wellington, whaftai ainu. Malo, tai malo fo i lo fionga te pa whaasina to le fo, tonu le a tātou o se vi ingo le atua, tātou te whio foftai ai, i le alofa ma le anga le leo le atua le nei tai au fo Mike. Tasifunu maleono minute o Natalia o le itu lai fitu I sini au se talia. Vi ingo le atua tātou whelua I ai le ne itu la le tai au. A tole foa manuia le malu tai au. Paftai anu mo le manoa o tuina mafoi ia. Tasifuni o tātou pokalame a tāua a wafoi le whafunga anga o ta mama tina matua. Pena masani ai le nato malu whale anganga. I tai au tai tasi. E o le aso nei, o le aso suma lima o Februari, I le dua afe lu suma tolu whamawina le nei malu tai au, le lo whamaneanga lei o le atua. O le tato urutala mo le nei tai au, ua so sola so o Yesu, e tu ua na o ia.
ua sosola so o Iesu ai tu ua na o ia. O le a se manao o le whaarutanga a le atua mai a Samoa. Toi whaafonga tātou tala te tae ai pe whaapenao na whaatuntonu ai o tātou mawhau whaatasi ai. Pai mai ua sosola so o Iesu ai tu ua na o ia. A le a se manao o le whaarutanga le atua mai a Samoa. O le tātou tusi whaitau lau o mua mai lea i le Ioane sua Maleifua. Lona whai upatosu mai tasi. Whaangata mai le fast foru ma le lua. Ai nu whamole pen whaina e whongaina. Ona whaatonga atu leo i utaia ia Pilato i ngā wia o lātou vai. Ia ave ese ina fo i lātou. Ina ia le tu maupea o tino i lungo le sa tauro le sa pati. A wā o le aso o le sauni uninga lea. O le aso sili fo i lea sa pati. O na wane lea o tangata tau. Ua ngawi i vai o le tasi ma le tasi. O e na wha sa tauroina wha tasi ma ia. A ua o i lātou ia Iesu. Wa lātou i loa ua maliu lava ia. O na le ngā wia ai lea o na vai. A o le tasi tangata tau ua tutu i lona i tū i le tau. O na sisina loa mai lea o le toto ma le vai. O ia na mata ai. Ua mori mau ai. E moni fo i melana mau. Ua i loa lava e ia e moni lava lana upu ina ia o tou tali tonu fo. A wā ua whaia ia mea ia taunu ua ile tusi. E le ngā wia o naivi. Ua toe whaapea fo ile tasi tusi. Ewa ai atu i lātou ia te ia na lātou tū ia. Ua mawai ia mea. O na whaanoi atu leo i o sefa le ari mataya. Ia pi lato ina ia ave ese e ia le tino Iesu. O ia o le so o Iesu. Ai whaalilo lilo ona o le fefe ia iutaia. Ua tuuina mai fo i e Pilato o na aluane lea o ia ua ave le tino Iesu. Ua aluane fo i niko temo o le na mua i alu ia Iesu i le po. Ua na ave fo i le muro fefiloi ma le aloe. Po ua se lau bauna o na la ave lea o le tino Iesu. Ua teu le ie e tanu ma iai a toa ma mea manongi. Whaapei o le tua i utaia i le taimuanga o le tanunga. Sa iai lea mea na whaasata roi nai o ia o le whanua. Ua i lea whanua fo i le tuunga mau. Ua le tuunga mau fou. E le i tuuina lava iai se tasi. O na la tuuina ai leo Iesu i lea mea. Ona o le aso o le sauninga o tangata i utaia. A wā ua lata mai le tuunga mau. Whamanuia le tua le whongaina o na whionga paia. O le tātou manatu wā wāo. O le ase manao o le whaarutanga a le tua mai a Samoa. O le ase manao o le whaarutanga a le tua mai a Samoa. Whawhero ai atu mo whaatalo whaatu. Toi whamanatu le tātou malu tai au. I le aso le nafi. O le utala o lātou whasa tauro i a te ia. Ma le manatu a wao o le whaarutanga o lava matatoe. O le tusi whai tau i ane sumle iwa o na whai po sumle fitu whangata mai tos fulu. O le whaasa tauroina po le malio i Iesu i lungo le sa tauro. O le toi la sanga lea o le whaataunuina a toa o le whaarutanga mo le laulangi uma a le tua. O le whaarutanga na fuafua le lei i lona matai sau. Po lona sila fia mo lona tamai. Whaapeo na ia fuafua ina ai le laulangi ma le langi i le amtanga. O le fuafua ina le lei o le whaarutanga le tua. Wa maua le laulangi le whaarutanga wa ato toa na le lei. Ma wa lava fo i matoe mo tangata uma. O le whaarutanga o le ngā rubenga wa sili no lei wa whaia le tua mo le tangata. Wa ia la vea i ma whaoleina ma ia le tangata nei le oti e ala i le whaamangaloino ang sala. O le whaarutanga fo i o lo mo mia ai tātou uma i le tua
na ia tātou whaia i ngā wenga lei ia o lai nisi whaapeo na whaia i ai tātou. Mo se whaapupulanga atili o le tū tāua e tusa ai ma le finangalo le tua mō tangata uma e le i whaia e le tua le whaarutanga tau ina whaapea i fuai le tangata i lona loto. Whaaftai le tua wa whaola ina hau, wa o lea wa whaamangalo ina hau anga sala e ala le maliu i Yesu. Ona e nofo ai lea ma fisi lau tuspa ia i tausanga atoa e au noa ma se ngārenga le lei wa e whaia mo isi tangata. Le o le sao le nasa moa ma le fast. O le whaarutanga na whaia e le tua, na ia whapea foi na ia whaia mo isi o usua tangata. O le whaarutanga na tapena ina e le tua, e launga tasia ma tutusa ai tangata uma le alofa ma le angalei o le tua. E le whaapito o le whaarutanga i se tangata, poni tangata, poni vaenga whaaporokiki, po se atunuu, po se malo, le ai, o le whaarutanga e tutusa uma tangata uma. Ma o onga na o lātou, o onga na mai lo tātou atua, o lo i lana fionga paia. Ma ua whapea foi o na o ai, Yesu i le lalolani. O le whaanonoanga tele lea, o le maoto Samoa inga i le tua le tātou whainga malo lea ua tula i mai nei, e le ai se whaarutanga mo Samoa uma e ala i le fuafuaina le lei o le whaasoa. E fili mua le fasi tu malo la to vaenga whai e tu whai ei tupe mati nae. A usi tu malo e le fi iai e mata fua. Samoa o lo si sila ifo fonga ma fonga o lo tutulu ai le li ono o Samoa o se atunu ua ola i le tala le lei. E te tusa tangata uma ilo nā lofa ma o le fuafo i lea na soifu ai Samoa i aso ma vai ai mesi le lima suma le varutau sanga e le i o atu ma wha mahalosi le fauvalenga le fas lea ua pū lea i nei Samoa. A se aua whai me whaapito ai nei tangata. O le whaarutanga e le o whaapito mo nisi ai mo tangata uma. O whea sa wai le poto ma le atamai lea fia me ma la uli ma le fas ma sa tiu ma le whamsinonga ma wadunga. Le a o le tato malo whaapea tai o le whakasa ma tai o le kakoliko Roma ma le aula lafi solo o le fas. E le whapea ni au onga na au mai e tara le lei. Le fionga pa ia le atua i a Samoa i aso ana mua. Ma le lima suma le varutau sanga ma vai ai le i mai i le lua hafe, lua suma tasi. Le mea matua ofu le loto i nei tangata o le fas, wala tau whaatau matatau ia o onga al malo le langi whaapei o le whaarutanga na whaia e le atua. E mō tangata uma a o lea wala tau le whaaola i tangata uma o Samoa, e wana o na la tau lava tangata ma ainga. O le whaamoe o le whaarutanga na saunia i le atua, whaasoa le ola po le soifua mai le atua. Wheme ma la auri ma le whaasa atiu ma le whamsinonga mawalunga le ao le tato malo whapea tai o le whakasa ma le kakoliko loma ma tangata uma le whaas. O tangata tau po o fita o lo taua i la tau o le tusi whai tau Ioane lua sumai tolu. Ua whaasa taloina Yesu e tangata tau na la tau ave leo na ofu ua wae whaina. E tai tasi le tangata tau malana mea, ile ma le oftino, ai le aise su inga i le oftino. Ora langa a toa, e a fua mai i le pito i lunga. O tangata Roma e le on Kirsiano a wala tau te leta li tonu ia Yesu, pei tai. Wala tau whaatino le finangalo moni o le atua, o lo onga te tonu o le whaarutanga. O le whaarutanga e tu tusai tangata uma. Tanga i fo i le whaasoaina o la e o Yesu. O na lātou ave ai lea o ona ofu. Ua vae whaina. Tai tasi le tangata tau ma lana mea. E to a wha tangata tau. Na lātou vae vaina tu tusa la e o Yesu. Fia me ma la auli. Ma le whaas ma sa tiu ma le whamsinonga mawalunga. Le awa le malo. Whapea tai le e whakasaka. Whapea foi le tai o le kakoliko Roma. Tau te le mama ea i le whaatonu mai e fita tau o tangata la tau te le loa le atua. Au lea la tau te whaia mea moni e whina ngalo ai le atua. Ia te o tō Kirsiano ma whai whiau le aki kupo ma o haaf soasani o loo lango ina le whina ngalo le atua. O lea ua se e le whaupunga
e lea o ia la pua tam whainga, au lea la wa ia la pua tam whainga. Wa le Cristiano fia me, ma whai punim sa tiu, ma whamsinonga maulunga, ai mese le ao le malo, tai le whakasa, tai le kākoliko Roma, i le mea e te tauna lato whaia, whaapeo na whina ngalo ai le tua. Ia whaatu tusa tangata uma. Ia o le nā Samoa, na o lota masiasi Samoa i winga le Cristiano ne tai o le malo ma le karesia. E leo se whainga malo Cristiano o lo o tau soifua ma tātou wolai. Toi titi lava ho o mai le mala i a Samoa. Alo maia, tātou malu tai au nei moni nei yaso. O le tātou tala, o sola so o Yesu ai tu ua na oia. Male manatu au au, o le a se manao o le whaarutanga le atua mai a Samoa. O le tātou tusi whai tau o Ioane Sumleiva, rona whai ipa tausuma tasi whaangata ma le whaasua ma le lua. E lua ni vaenga ua vai nai le tātou tusi whai tau, vaenga mua le whai upa tausuma tasi se i o atu i le tausuma le fitu. Ma le vaenga e lua o le whai upa tausuma le valu se i o le whai upa whaase furu ma le lua. O le vaenga mua le whai upa tausuma tasi se i o le tausuma le fitu. O na whaatonga atu leo i o taia i api lato i ngaui o lato vai. Wa vese ina fo i lato ina ia le tu mau pea o tino i lungo o sa taru i sa pati. A wā o le aso o le sauninga lea o le aso sili fo i lea sa pati. O na o ana e leo tangata tau, wa ngau i vai o le tasi mune tasi o e na wha sa taru ina wha tasi maia. A wā o i lato ia Yesu, wa lato i loa wa maliu lava ia. O na le ngau ia e lea o na vai. A le tasi tangata tau, o tu tu ilo na i tu i le tau, o na sisina loa mai lea o le toto ma le vai. O ia na mata iai, wa moni mau vai, e moni fo i lana mau, wa i loa lava e ia e moni lava lana upu. Na ia o tou tali tonu foi. A wā ua whai e ia mea e tau no wai le tusi, e le ngau ia so na iwi. O toi whapea foi le tasi tusi, e vai atu i lato ia te ia na lato tu ia. Mea lea Samoa, o toi la sanga nā o le whaasatoroina o lo tātua lii na maliu. I eire manatu, i le toi tau whaamalam la mainia la sanga wā o tau whaafonga so o iai. O se langona whaanonoa tele ona o le whainga tā o la sanga na whaataunina e le atua i le whaarutanga mo i tātou uma. Ai toi langona e fo i mo le loto mimita, ma le whaaftai e le uma i le atua ai mese lava si o tātou li whaola, ona o lona lava tia o ti ngā, ma mawhatianga o le whaatanuina le lei o le whaarutanga e whaapeo na whina ngā loelo tātou tamai le langi. O le vaenga no lua e mai le whaipa torsu mai varu le whaasu mai lua. Wa mawaia mea o na whanoi lea o Iosefa le Arimataya i a Pilato, ina i ave ese e ia le tino Yesu. O ia o le so o Yesu, ai whaarililo ona o le fefe ia Iutaia. O tuina mai fo i a Pilato, o na aluana i lea o ia wa ave le tino Yesu. Wa aluane fo e Nikodemo, o le na mua i alu ia Yesu le po, wana ave fo le muro, fe filoi ma le aloe, pe ua se lau pauna. O na la ave lea o le tino Yesu, o teu i le ie tanu mai ai a toa ma mea manongi, whaapei o le tu o Iutaia i le wha taimuanga o le tanunga. Sa iai lea mea na wha satorina ai o ia o le whanua, o i lea whanua fo i le tunga mau fou e le tu ina i lava se tasi. O na la tu ina ai lea o Yesu i lea mea, o na o le aso o le sauninga tangata Iutai, wa ua lata mai le tunga mau. O le tu tāua o lo fia tuli lo ina le vaenga le nei o le tusi whaitau, o tangata nei e tō lua o Iosefa le Arimataya ma Nikodemo. O le tātou urutala o lo tā uai, wa so sola so o Yesu ai tu ua na o ia.
E pau le so o Iesu na iai le teimi na whaasataru na Iesu na o Ioane. Ao le isi vaenga uma wa soso le ese. Wa alu Ioane ma avele tina o Iesu ilo na ainga. Ai o toe nei o Iesu wa maliu o loo tau lungo le sa taulo. Ao lea o le aho o le teimi o le sa pati. Wha i utaia e sa ai se pangota o no to iei lungo le sa taulo. Wa ta tau na ave ese le tino Iesu ma tuu i se tunga mau. Le whai upa tolsu mai valu. Wa ma vai a mea o na whanoi atu lea o Iosefa le Arimataya i a Pilato. Ina ia ave ese e ia le tino Iesu. O ia o le so o Iesu. Ae wha lilo ona o le fefe ia i utaia. Le whai upa tolsu ma le iwa. Wa alu ane fo e niko temo. O le na mo i alu ia Iesu le po. Wana ave fo i le muro fifiloi ma le aloe pe ua se lau pauna. O Iosefa le Arimataya ma niko temo mo le sila fia Samoa o fai pule. Tangata ni o fai pule mo politicians. O le malo i utaia ma tai fo i la ua o le lotu i utaia. O ta ua i la ua o so o faa lilo ona o la ua o nisi i o tangata i utaia o tali tonu ya Iesu ma le malo le langi. Peitai o le mawhaina la ua faa lau loaina ona o le fefefe ma matau ya i utaia. Wa a wha pe mauti noa e tai o le malo i utaia e tuturi ese ma le malo po o le palemene foi. E ave ese o la tofi wha pe o na toe ma le toe tongia e i utaia wha pe o le mele tupo i a takta tule epa ma le hero i ala pule. O le aini tutongi, ave ese o la tofi fai pule, e le fofonga fetalai iwa sumai wha, o matua le o se kerisiano lava lea tangata. Paula le mea la e tutoi ai i ala pule, o lo talia lava e lana e kalesia. Ia a le fionga le taitaisili ia tule epa, o le mauti noa le maoto sa movi ingo le tuatulanga moni o iai nei, ona lea na su lava lana leo ma moe le maoto le taitaisili ma fai ai e wha ma vai loa. E leo mauti noa po o fea tonu la le manao o le leo ma moe e wha ma vai mai ai tu le epa. Ui lea, lo ta ua wha apitoa i o ane nei tangata e to lua, ona o ngā luenga le leina la ua wha atino ina i le tino maliu Iesu. Ai leo la ua o ni so o moni na whafsa ngai me Iesu whape o isi toa se fulu ma le toa tasi. E le ngata la o na la tuina o le tino maliu Iesu le tunga mau. Ai wa la uina foi le tino Iesu i mea manongi ina ia aua ne vave o na pala. Whape lava o na ta ua mua o le whaantanga na saunia e le atua o se ngalwenga sili ma e sili pea ma tu maulo na le lei. A wāua toi whaasau ina mai ei tangata mai le oti e whaavavau. O le whina ngalo le au le atua mo se tari atu o le tangata i lea ngalwenga le lei wo ia whaia mo ia. O le whaia leo ngalwenga le lei mo isi tangata. Samoa e te tari tonu o Iosefa le Arimataya ma niko temo o lua i tangata nei na whaataunuina ma whaia le whina ngalo le atua ia Iesu a o le toi tu mai o ia. O la whaia le ngalwenga le lei, o le tapena ina le lei, o le tino maliu Iesu, ma tu i tu tonu o le tunga mau. Mana tua foi e sa o na pae pe tango se tangata i uteia, po se tai le lotu i se tino se tangata oti. Pe tai, o Iosefa maniko temo ua le fefe i le tutuni ese. Le popoli le avese o la tofi fa le lotu. Ia pole le to e maua foi o se tamawa ainga po tupe. O tangata wa mauti noa le mea o lo la whaia. O tangata sa le moni ma le mauti noa le leilo la ua tautonunga ia Iesu. Peitai ina ua la wa ai tino e mea na tutupu i le wha sa taroino Iesu o ina na wha mausali ai lo le la ua wha atuatuanga moni ia Iesu. I le mātei o sfuma le ono o lono whai upo lua sfuma le ono. A wā se a le a ngā o le tangata pe a whaina te maua laulangi uma ai mai mawailu na ola. Se a fo i se mea e watu le tangata e tongi o la i lo na ola.
Me le Samoa ma le au whaafonga, o le tau whaapuloina atili le nā o le tātou tusi whaitau, o le fesili, o le ase tāua mo i tātou ni nei vai tau o lo soifua mo lo nei ola whaakerisiano. Le ase avea i tāua mo i tātou mo le whainga mālo le whaas. O se aonga tāua mai a Iosefa maniko temo, o le whaatua tua i titi na amata ia. Na o ina tupu pea ma ola se ia o ina matua, ma whaatino loa la ngalwenga o le tali tonu ma le whaatua tua moni, o le whina ngalo le nā mo le tangata, a e tali tonu loa ma whaatua tua ia te ia, aua e te toe alu ese ai, aua e te toe se e i tua pe toe solomuli, o le tātou whainga mālo ai mese lava taitai whaapei o le taitai o le whaakasama, le taitai o le kākoniko Roma, o le mea moni lava Samoa, ma tua se e tua le talitonu moni ma le whaatua tua i lea tua, ai ma tua sawa lava le whasio tangata i te tono loto. Ua pei e leo ni tangata lo loto, ua pei o ni tangata fune na whaavai o lātou o langa i le tuspa ia. O le mea lea e ofu ai, se o lava i whaiwhi au tai le whakasama ka kuriko, wa le mautonu tangata pe moni ea le tautonga lea sa whai i lea tua, po le tauto pe pelo foi lea na whai e lauri. Tā lofa ia fia me manona malo, sa moe miti ai, fia me ana e se i sa vali i yalo le li, e whātaunu ina lava mea e te manao ai. E ui lava ina e le fia i whautuanga e vatu le mauto Samoa, a o whautuanga tonu lava ia, na e te soifua le lei ai. A umaloa na whai le whai unga o le sui pale mea ia tuala pone whaasio, ia susu loa e whaafoi le tofi le mea na sauai, po le mea na e whaoa wha maalosi mai ai. O la e loa i lalongangi ma Samoa au whauwhaunga ma taupulpulenga na o tau whaia ina ia e pale mia ai. O lau fefe fo i le nā e te lua whaafsa ngai ma tule epa, i taimi o fono leanga e te nofo atu fua a o oio ai. Toi whamanatu atu i lau a fionga, ni maalofia me, o le vaitaule nei o lo alo atu ai le au keisiano e whamanatu ai le maliu i Jesu, o no le fina ngalo a lofa le tua i a whaolaina lau sunga ma lau whainga malo. O au o, mai o lo langloina lau whainga malo, sori whaavae to e sori tu la fono, ai meise fo i Samoa ma le laulangi. O le whaarutanga e tutusa ai tangata le alofa ma le angalei o le atua. O le finangalo le atua i a whaasafua me o lana fuafuanga ma lona tamawa ainga i tangata taito tasi. Ia le whaapito whaapio na whaia e lau whainga malo, e nā o tangata lava le vahenga o le whaas, e tuwha i tupe ma mea ai, ai nā o le mata fua o isi tangata, o le atunu. Fia me, o le a tonu lava le mea nā e te fia tali tonu ai i le atua. O le mai tau watu e te le popole pe e te le kea fo i le atua. Le a tonu lava so la ngona i le wawe to e sea o lau whaiwhi au, wa o ia lava le nā na saunua sa o ia tu le e pai alu ese manino fua e se elu watu. Se elu watu e tusi ai i lungo le nufua le soli whaavae to e soli tu la fono. O e mana tunatu mamafa ea i le nā mea pe ua atili ai o na e le tali tonu i le tua, ma ana mea na tupu. Ia o le nā ua tusi ai le nufua whaapea fo i le ofisa a toa le palemia mo le taimi mua le soli whaavae to e soli tu la fono o le palemia o fia me na omi mtaafa. E tau longo pea le moto sa movi ingo le tua i lau sunga fia me, ona e tau ite langona o se whaafitau li tele le atu lai mai i a te oe ma lau whainga malo. No wai le whai au tiu te whaapale mia e te tau ona whai. A le moni o le mawhai ona e whaatinu ino ma le ami o tonu. Ono le tele ma le ananoai o awa mi o le tonu. Na mafu ai ona o tau maua wha malosi le taita ina o le malo. Ia, e le o te mamau fia me e whaatuai mai lava ai tau nu. Fia me o le manatu au au, o le ase mana o le whaarutanga na saunia e le atua mai a Samoa. O le tali,
tau te le o whaia pe whaatanuina finangalo le atua ia whaia ngalwenga le lei uma mo tangata uma o Samoa ai le na o se vahenga o Samoa. Pia me o le whaarutanga le atua e mo tangata uma ai le na o le whaas maona tangata. O le isianga sana tele le na oe fia me. Me le Samoa, tasi lo tātino, tasi le pau, tasi fo le tāloto. Tasi le alunga sa tā alunga ai, tasi fo le susu sa tā pe susu ai. Ai pangā lea o uso matu whaafini a kiliso. Ai se aua fia ai e te tau mawhai mea ale vete. Ai se aua e le manatu mai ai i o uso ai mese lava o lo fia mau se fisosoani. E le o au o se tangata o le whaas Samoa. O whewave hai tātou e fia me malauri, ma tangata e le i loa le leile atua. O whaatupu e fia me malauri ma le whaas ma sainga i te tono o sio tātou tunu. O solo mua i tai o le e whakasa ma le kakoliko Roma o na lātou tutu le afi o le loto le anga ma le fia taui masui. Ai siae nau wai le tai o le kakoliko e whamawai tu le epa. O taulangona e se tasi e tau wane ai le malo le unga e o iai pe ato e fo i atu le HRPP e pū lea Samoa. Lau fionga le tai o le kakoliko whaapea le tai o le e whakasa o tātou o tausi mea le atua. E le o tātou o ni whaaleanga mea, po ni tanlepe whaavae o le malo le atua. E whaamarurua tu fo i Samoa e te atonu se langona o le mawhai lava e le ao o le malo o na fia mai e whaisa na mai le lenga e winga le ngase malo o loo pangati ai pia Samoa. Ia e moni fo ia ia. Ia la lava le mea toi popole ai fua lona tangata o la lava maua lana lua se lau wafe tā la. I le tau sanga o lona tongi. O le toi popole le ao le malo. O sua malie lava maua lana lua se lau wafe tā la. I le tau sanga o lona tongi. Tu wai pia Dr. Tule Epa ma le hero i la le pule. O le loia sili taluai ma le presidente o whanua ma swafa, ma le tele o nei a inga ma tivo Samoa e fia ai pia. O le mea sili lea ua o sao fai, i le maa sa lafa na faa ti e iau e Dr. Tule Epa ma le HRPP. Ioi, o le mea na o lo tato wa ai e le teimi nei. O nofo le leia le ao le tato malo ma lana lua se lau wafe ta la tausanga. Le ai ma sona popole le ngase o malo. Le leifo i wha leo atu Samoa o se tasi o wha moe maualunga o le whaarutanga na whaia le atua ina ia e alofa atu le lua te toa au e pei lava oe iatu oe. O upuna e maasani o na lango ina e whaife au ma o hao soaswan. Ia le tato malu tai au na ta mamati na. E au le tato fitu whaai. Pe fuli sai e whalau mafa. O le tō tapua inga ma le tō talo le oa. I luma o le atua e manuia iso o tātua tunu. Manuia i tātua savalinga i le ala le wha moe. Manuia la vane yaso whaftai e nu mo le avanoa. Malo, tai lau fionga te pao whaasina to le afoa. Ta pena ina fo i ona malu tai au. Ia wale whaafonga anga le malu le atunu ina i tama tina mātua. Ia e meise lava o paanga uma le maota Samoa. Vi inga o le atua o e fia le malu tai au. Ia e meise fo isi fautuanga a se avea i malu si fo i mo le whainga malu o lo iei nei. Ina ia tutusa tangata uma i pei o na fina ngalo i ai lo tātou atua mai. Ia mai se vi inga o le atua. E ta tawai fo i le tātou malu tai au. Ia au tau mwhai atu fo i so ta inga ma le afionga i tai sili. Ia wā fo i san saunoanga i tātou ala ata nei.
Se funu male iwa minute ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na o tau whaafonga mai ai. Langi ina le au whaipese aso fitu mai I le afio anga o fasito tai I Samoa. Ia maa lo lava fo I mo le tāpena ina o vi ingo le atua I lau. Fo I le sunga fo I tato insinia ia mai klinei tai au. Telefoa. Ia. O lea o vai atu o lo fatalia pea le so tai mai o le fionga le ata noa te sa. Ia ai whaftai fo I mod malu tai au ne tai au tato wa to e whafangu mai ai fo I tuftufa ina o tupe lai tuftufa nei e le whainga maa lol fast. Ia tufa tutusa. O lea la o te no umata mata ana po ana na fito lea fo I lunga upenga te whailang. Te vai atu e lima ia ia I tu malo la sa tufa tupen. La sa tufa tupen na. A le mea lai fai e la utala telefo. E alua tua I ma le tu malo le le se fai pule. E le se fai pule o iai. Le tu malo le fai nei le sto le sforai le e le fai nga vai manga tot. Le fai nga pa lota. Ana o fa pelo. O le mea e po se vai ngol fato sina fai nga malo le o ke tele lope fa fea ona avele tupe e au no ma se fai pule a wale ono sai o lea wa to tasi wa to ona yaso ia ona mawalo le o fai pule o le a fea ngai male tu ma lo telefo pa tai da pe o le me na fa te taliere le fionga le tete siti ma ia e finale me se tali finale se tato fa po ai dalo fune le alu toto mavolunga to tele no madu le tunu I levo tato tala noa I le tu fanga fo I fita tau Roma le ofo le tato la e o Yesu ia e tina lavana le sesu inga fina ai vai do tu sala e o ftino la na o ftino la na le na fai ele vit a la e la ia sa tu fa vai fai le ya po le alava al mele tuli o tu sa sa vai tu sala le la weta vai ale tu langa na ya o le mena le la ngona le fa no ale tu no ona le mata le fo inta tato fa so mai o le aise tu ai to tonu le fai na malole nongo vina e tinana le aise tu ai to tonu le tu malo vai monga mai no toro le tau su e tsela tu sui ai tu fai au no mo le tu langa foi langa o le aise mamandu o le aise mamalu ai nu o le aise mamalu o le tu e fai na malone o le ai foi se nganga pa ia o iai wa manatu nei o tangata I lo iai le tu matalia foi o le alofa o le tua o le ese alofa ia pa fatali se la tu fai pule se tu fatu foi ma sono tu se la ku se tau no atu ia si fai pule se mai foi sona ai wa tu falava ai sia I le mana o se fai pule o le mana o tangata e mana o tangata ni e pa loka I le lato fai pule o le mea ona manino le atunu o le palota o anga la iua fai o anga umma le palota ai tato vava ai le tinana le aise nganga pa ia o le aise tua o le aise mamalu o le aise ami o tonu ai fai lava ona le o haru tanga to motu ale tan tonu le tua mono na lofa le mea tonu rana ta o le aise alofa a le aise alofa o le ai fo le tua o se alofa la ta unga le mea nei ole tufa to tupe alae sila mio le tunu ile lefe tauvi ia me fa ina lena va to fa tuanga ia fiame fa ma vai lo alu to fa fo ile tofi la ngai le ma fai na eta pe ina ni no fo le te no foi ole soli fa vai soli tu la fono ma o lo fionga foi ma le fast o tangata mua nei o tu sia le soli fa vai soli tu la fono I tono ofisa umma lava le malo marca peneta male palemene ya le lava no fo tato wal malo mana no lo se la wa fetau sa fe me ia le finangalo o Veronica Asem wala nga va ve kufa
E le fingangalo le finga malo le fas. O ngor paloka ai umaloa foi. Ia umaloa foi i le paloka ia ku foi la ia se ia o foi le isi paloka koe kufa. O vinga ia le sunga ia lauri. Dana folofolo ina milionga. O lo va ai pe mai tawina le tunu. O le tatonunga lava ainu. Awane o tato fa tu ai titi. Ia tato lava papale ma tato sa. O le tawi mo me umane. Ia lava le teimi le atua. Ia lane manatu. Ia lava per tato sa. Ma ne foi se saule fionga le taite sili. Ia Dr. Tule Epa. Ia na matu fole ia po le ase fina ngalo o ia tama. Tonu ia mta aupu. A le tali atu na Tule Fua. Wale aise alofa. Longo winga wale aise tua. Longo winga wa ngalu rue fua. Ta alofa ine tangata. Wa ngalu rue fua. A o fai fe au fo i ole. Le fina le. Se i avatu i fo ia. Taita ia. Batu foi. Se le o fe tawi le na mea fai. Asia. Ia le ala vai tua. E tu lava e pule lava ia lato. Ni fainga le alofa fainga ia inu. Le mena nei au te talitonu e fo ima le manatu lava le tato whaasoa. Ia le lava e lapta i atu. Nei la se mea tato te pole. E leo le ena o soifuanga nei a inu. E leo le umanafa apea o le atu mau ni tangata o malifa vavau le hai. Ia i fo le teimi e fina le ia na uma foi le lato teimi. Ia peo le talana fina le inu Mike me stato pese fa mole. Yo
o lea ua awhatonu nei le tūlai fitu i sini au se tāria nei. A tātou taritari pēr le tātou pokalame ma le Taite Sili, po le fionga fwere Taite Sili a Dr. Tule Epa, ia ma le fionga fwere a Tatanoa te Sa, ia au te taritonu fwoi o le wano le lei lea, e na i si fwoi ia mea sa tātou tuwha ai fwoi i le asa, i le tūlanga pe o na lausi le fia i fwoi le maru le tunu, ia le tūlanga wo i nei whainga porkiki nei vai temi, ia wa se lai titi lava le taalonga ma le mea masani, sa masani ana whaifina unga, ia whapena fwoi na tātou, tam whai fwoi i tātou pokalame whaamamlama, ia tūlanga ia wā fwoi whaafonga anga le mamadu le tunu, ia wā alu wai wa mānei a fwoi. Ia, lea fwoi tātou manino le lei, le amtanga ma tātou whina unga, ia o le mea mea tonu, ia o le sori whaavai, ma le sori tūlafono le whainga mārole i nei, ia whaftai, bi ia le lofa mleanga lei o le atua, e le whaingofia na whaapupula ia tūlanga, se mea sini na whaingatā, i ne tangata e toi titi, e tamu whai e wha leo, ia e tatu i loa e wha te le lava le tua, mea umalava, tele tātou whinaunga, ia a lewa matua e tusi to tonu, wha mauti noa i te tonu o lātou mawhau, o le whainga mālolo i ei lātou, o le whainga mālo e sori whaavai, to e sori tu la fono, a lātou le maramalama fo i le winga o le sori whaavai, sori tu la fono, o lātou o le whainga mālo i tuspa ia, o le whainga mālo le angasala, tātou te talitonu whaatasi ei, ma vi ia le lofa malanga leo le tua, wa manino le mata le vai, wa fiu lava le sunga i ala auli, whapenana tamu whai mei pēa, ma tamu whai whaasase le tunu, a wa maa losi lava le nganga pa i o le tua, sori whaavai, sori tu la fono, e le pispisia la mia tono le tua, sintama i mea lava, le ala e fua fiu lava i a la tone nei, le whaasma le whainga malone nei, ma le fonga whetalai, e o lava le aure tātou malo, e o lava le aure tātou malo, e te lelo na afianga le menei, o ia e iai lo na afianga i le menei, o le whaafile muina o le atunu, sa tātou taumawhai lava me le matanga e whapena, o na taumawhai e longo le atunu, tutu whaatasi, a le ase tilo mai o tai le kalesia, ma le aure tātou malo, le au o tupu le whainai o tangata, whiloto le ngai o tangata, o le mawhai toi fofo, wa tupu ma tupu, o le mawhai le whaasana toi fofo, ai se a, e iai al tangata me whaiena foina le mataupu, le wa umana whaawina le atua, o le awhionga le ao le malo, le awa iei maso salonga to tele le tunu, o le alawa sapi e lona tutongi, e le whapea o ngalua e fua le ao le malo, le alawa tutongi le atunu, i tupe le atunu, e lua se lau awhi tā la, pe sili e tu fo i ma whaamanianga, loa ni ia maua, ai le o whaia sona nganuenga, i le mea o lo tupu mai le atunu temi nei, ia o whela se tō whālo whionga le ao le malo, o le wa tufa tupe i te tono i tu malo, e lo iai se whai pule na i tu malo, o le loma le whainga pālo, o le ase sila i o onga le tu langa, wha te keusiano mala unga ina, ioe, le mea tono ana e ta taunu tato tilo ai, o te soli whaavai, soli tu la fono, o le kos nā po le amatanga nā o mea umane o whai, o le ala tātou te talo noa pēa ma whaataritari, whaatai fo le whionga te sili a Dr. Tule Epa, le lava lo nono sai. Nanga wan lewa na tūlai maia le whionga le whina le Tule Epa, i le tūlanga o le tausinga, o mea sina le atunu i te tonu a wā upu whai o mālo, o lo le lei mea uma, e tano taunu mai le pāti dea o le fast. Le sila i ai le au whai pinga ringa tu tofi le tua, tu lou lava, ia mese ata i tai o e karesia e te tele. Le lato te loa le len mele tu. Te le lope whaafena whaini ngā unga te tonu le whaasau. Te le lope whaafena whaini ngā venga le tua. O le sila mai le tua. Matua le whewhewhe o ne tangata. O le ami o tonu le tua e ta tau na whina wina e tātou. Tātou umalav o le wa tufa tupe o le nei tu malo. Ai le ai se whai pule. Pero tu langa na iai, yeah. Tātou Samoa, ia lewa, a whing lewa whia mai le whionga te sit. Mahalo lawan ona sa ile manu se tātou watano. E lei pēte atanoa sekseki mai pēte titia sa o lan telefon. Atanoa sekseki mai pēlo telefon.
Vai le mea ke wafi kusi ngā manga yanga. E una te o tātou awhitusi fo. Mai po o mire ki na sa... Na mana yana. Awa iai a tanoa. Koe whai kasi la. Na wa iai. O kasi au le lei o le ata noa te sa. Wano nu. Ia malo lava le ona sa i le mamalo sa tātou watunu le ua tau nu mai fo i le sa o le fionga le tai sili lona ofisa. Ia le ala ua sekseki mai fo i le tātou tātou me poeata ma le ata noa te sa ia ua fo i wha amana ia ina o le tātou tal noanga ma le fionga tai sili nei tai au. Ma no fo i whaafitai tere la ua fionga le whalitua Paula Pants ia le ua tau no mai lau mea lofa le ua whaamawina lau lua se lau tāna tono le tātou sa ilinga mea lofa ia ua fo i sa tātou fisoasoani mo tele o whaamasinonga o lo mana inei. Moi. Whaamanuia lava le atua mo o tau uma lava whaafitai fo i le manatu mai ma le anga lei mai. E malo lava na usai, o le lava e kau sekseki mai le video le peonga le atatanoa te sa, ia. Ia i le nganga whaaloalo le ua mawai atu surultino, mai atu fo i le lale lei mai o le fionga le tai sili. Le nganga whaaloalo i whaatalo whaatua i fo i le fionga le tai o le itua ngai, puipuia i a tau o tangata Samoa lau sunga tui le epa, a welua fatia lofa na yoti ai ono lupe sole ai, Dr. sa ilele malie le ngoi le nei tu lao le tai au. Ma lor so i fua manuia, ma lor le fo lau i langi ma. O ka so la le lei mai whaafitai fōringa o le atua. Whaafōringa i pia la wafionga tai sid. Tātou te tau whai whamaloa. Malola. Aile tua nei tai au fōu. I lona alofa wha soa mai. Whaafitai. O na whaiai on tātou toi wheloa e le toi whamoa. E lona anga le lei. Se avano le lei fo le nei toi whaatale no ai. Maria. Masal tonu le nei o le alo whaiwai. E le whainga palota lo manei. Maria lava. Ma o le fua matou wina ia ngā yoinga le vaenga lea o le fast. O whasa mo ia le fast itself i le au sawa. Fast food. Sawa ama mga loma kuai mea ko kingo lea kumu. O le lai taua e le tau le nei. On le vo e ua le von tawanau. Ia le se lau lima sua fe fo lea a le o tau whalonga atu ua whasoa. Ia o lona wenga. O whai whapitoa mo le whainga palota. Maria lava. Mo meo o avo i o whakosinga e ki nganga kilo aku le kungu ngei whakosinga e whaia mai le kea. Maria lava. Mo meo tangata kwa kariko nguinga e le malosi o kupe. Ioi. Moele. Kwa kariko nguinga le malosi o tupe. E vatulo le tupe. Ona whamari vale o maile o tangata o lato teltonunga la. Maria lava. Puta pe pelo whaingi mea makuia. Ai
e loku la kupe ia o nga paloka lole o tangata Moi. ia la tau an fala vela vela na wo ki umma ia puola mi otono il pe ona launga mai ai tatuli Moi de. ia e me se fo o le tala le o lo launga ina e o ona le tua Mali da. ia o le laua a falongo fo ila e tangata ile mo le meo le aka mai fo le fal ile poko le anga fal la lang Mali da. ile filipini o le ingoa o le lato vai nga fa up fai o le e ta wai le tua I. e fa pe se ti ai i au fai lotu Moi. se ti ai matata e manatu o le to tele vai vai Mali da. a ta wala le tua ia alono winga o la to o le vai nga fa up fai le tua Mali da. ia o ngala nafsi ia le ma fai ia a mi o pio uma Moi. o lea e a fo e condemn e fa malaya e le tatuli ia na launga Moi de. ai mai se fo fa lo teleina l'apostolo nu ese Paulo Moi de. ia le foi lau fai I. wa alu la to fa sala lo ngai tua e me la fai o tupe o le atufa I. ia ai mai se o le wa kala mai se lau li masurafe I. e tala mai foi la wa ke ia wa kala mai ai ma le tu malole a le a fo Vai maunga tot. e palo ai le ai se fai pule o ia Mali la. e mkaukia ia mea I. e le se fai pule a waka kala mai ai luaku le lako sui e vai aku ia i fo le e pe le luaku e karia Mali la. e o i mo meo o wake ia wanga yo i fo i masingi e a fo e fai la wala I. e bari e kire ngei mea fai pupula Moi de. Ole ko ikea le tiro atu o tangata. I. Ia, e pawala le mea mātou te whaia. O le whaleo pe o mea. Moi de. Ile ka ai maulalo o le malolo o tūnei. Ile mamalu o li mwhaipule. Ai mai se mata upu lau te tele nei e lima te inai se malo. Moi. Ina ia e matusa ma afionga le tua. Moi de. Awan fai mea whapito. O le makua fai mea whapito le mele weke. Moi de. Fai mala mea tonu to finga. O le makua fai mea whapito. Moi de. Kilo ko finga. Ia ai mai se fo ia le tūlanga o le whakea ingo ka kai ngoa. I. Ma le amana i o latu a ia te tau. I. O mea i e whai mo meo kai pe o amin. Moi Ele de. i lava sa o ona. Moi de. Ka whai e tangata a mio leanga. Moi de. Ka te fia pule. Moi de. Wa fia kupu. Moi de. Wa mga kua wa so se mea mga i whai. Wa lea mga ia le tula fono. Moi de. Lea mga ia le whawai. Moi de. Alu al pepelo ia o whai pepelo. I. E ki nganga na luatu foi i whasalalonga
it mai tu tonu al parlamento mai loa ai le ango me pelo e fai ko sia vole ko ke ta mo ine le ya ona i mena le no na tu te tala no al town ni mo le mea le to inga malo e pa vai le tua e te tau ona awane i aisa mana tu whapito Maria la. mo ine le tau lava ona awane e niksi mana tu whapito e o fo e le tūlanga o le ava whatawhata pūlenga malu ali whai pule tu pe ali whai pule whai la tō whinga o le mene e nei ua whaatonu atu tonu pe ua pulea wha amin ia ua pulea wha tangata o taua mo ine le ia whioanga mo ine le ko whinga ko miki ua pule malos mkua mawa e mele ua i Samoa mo ine le mai le mwhaia ona koe ki kinga inga le melea mo ine te le vanga u koe whia kule chapi pi tuto ma dia ta ona whai leo o a o au lape ia waine to e sao ia koe ngā mea Maria la. le atu o tangata ki tonu la tau te whataua ia le wha olo inga o la koulama mo ia maua la ko selengi ia maua la ko kupe mo pela ona matawina lea ua iai le company mo kele masinga au mai e le kai iai masinga aluki mais le voe langa koe e lala o fea mai e kupe mai ngai masinga mo ine le e masingi fai awala longa winga le ao e fai awala mo ine le ole tulanga fenga tana ole mele ue nei mo ine le ole ele faina le mo me ole isigisi o lai faisa mo ine le o matou matele te mo me isigisi ko ia ai ma o lai faisa e o fakasia mai se isigisi ele ngi fainga fa piko o ia Maria la. ta o tele mena mlesimia ai mai sa mo me miskal kapena ele tau on to vaia mo o a fia ia la to business mantua fo e Trump o fai business la sa preskenga el malo Amerika e nga luese lo la fo longa ainga la ko fa fo mo ine le ole tulanga la le makaukia le wai wa faile ya masingi ale minskao fatuanga ng kampangi masingi longa lua wa mo fo longa le senge faile nga pisingisi e fakawai mo me la au malos oi so o se me pia me oi so ai me se le wailunga ole fasala longa ia langa interview le nga fai mai fa pe ai or kangaka fa ngaule malie ina ole tau lau fa me mo me na ia ngan pawal me olo oi so Oi so. olo wa ule nga i mai mo ine le na fa mo mal official leo la fa mo official leo ia me ia ya upu ia longa winga wa ka mai ia ia mangaku fasoka ngaka ole minskalia Maria la. mo ine le wa ia ni fa maulunga mai makau ke le fefe le mele Maria la. ole ka ku lumo le ku ia ko ngam ka upunge mo meo o minska fa walunga
Mo ina ne. Ma ole mako ngā ruenga la le whai. E mako ke le whewhe kau kala i me mo. Ma dia la. Mai ole e mako ke mawhau iai i le kā e kā. Mo ina ne. Mai leonga o koe wha mamla mako whapea. Me ia kua iai le vaenga na ngei ba. E le whapea mako whangau. Mo ina ne. Ala au koe iai le melea. E le ai se leo o au le pale mia. Masa mingiska. E pule ai ia lato fai unga o fai mai ele. Ele Australia po New Zealand. Ma dia ta. Ia tato pana o maua scholarship. E ave Australia ma New Zealand. Ma dia la. E mai ai lunga o lato tongi na maua i sueanga. O na wha vai ai lole o tamai te ave. E New Zealand ma Australia. Ai wharangonango poi la. E ele simta upuna e fo. O le whatara noanga. E kusala pe maulunga o maka. A olo le kai me interview ai, whakalangoa ka maki. Ai wharongo mai ia suyo New Zealand ma Australia. E whale lele nanu, e kipe ai ngā maris ka maki. Mo ina ne. Mo ina ne. E le me whai ngā whaonganga se tawa. O se pale mia po se mingiskai i mena. Mo ina ne. Mai kasi al kula pongo e lima ka ingai. Whanga ua Samoa e mi whafu. O le kula fongo, o le filifilia, o le kamikiki, po le kengikiki, ua au sia i ona tongi i lunga suenga ale tato universite. Mo. Ia mavaku fui ai kalia e New Zealand ma Australia. Ona ave lola e le lisi momola na wai mga umamakua e ave New Zealand, ave Australia la tu whanau. Mo. Au ka maiki lai ka koe ai. O lea e au sia maka. O na ave lo lea e tato malo hiki. O lo watali le Oscar. Lea ua kele i ai kala a le vanga lea. Ele yalu New Zealand. Alu hiki. Papasi alu hiki. Ela ngā ruai whailonga whailonga. Piko e mea kau kupe ma tūlanga o sukusi. Fo i mai ngā lua nei. Ona whiriwhiri ai lea tanga luenga. E alu o ngā lua i tonu le official pūlenga ale ADP, Asian Development Bank. Pal tupe leo Asia. E la sa ngā lua i o. Ma whaiailo na masters. E mea tau tupe. Masters i te Universite Filipina. Lea lai te leailo na malmalaka. E na toi foi mai. O avanoa le tofinga, o le sui o le pule o nitanga luenga le tupe. O na talo sanga lo lea. Lea lai whapea to lua la ua Malaysi li ofisa. Sai lalo lanu vainga a o iai le tanga luenga le tupe. Na to lua la ua. Whaile le interview manu maloai ia Oscar. Ona ngalua i lola ea. A o iai la ia na vea. Voi lea i tonu lea ala vea yulai la vea. O lea whaurulu ia mtanga lua maltup. Ua telefoi tau sanga o ngalua ai. Whaurulu i ngalua mtanga lua maltup. On whamawai lo lea e alui. Lea ngalua nei. Stasu whalapu tonga whamama lo fiti. Ona pēr ngā novelo o le pulanga o tupe. Lea lan ave lo le tau sanga Oscar. Ai umai fō. Nā o ia na tau sanga.
lona winga wai loais te le atu to mai o le idea il tanga lenga e mata opu tau tupe le la sanga lu a mata mai la ele ia lu lo watli i New Zealand na la ve le vanga le lona winga ele la ve ele wai filinga o le vanga ia o i New Zealand na le vanga ia na foi mai ngalue mo le malo o le Filipina ngalue mo le ADP ma fai ai na mas le la na foi mai lo ele va bene foi mai to alu ton sa fa sala la wa e ana tal sanga le ya o le me o tele i loa le termino tofia fa to o i loa na wa mai le pepa o lato interviews na tofia na le la o mai ile mato le capeneta ia mo fai ele un capeneta tu sai mo fa tuanga na manino al mele o le foi la wa ia o le elato o le fa lunga o le official sutusi o leva nga lue na le fionga e foi mono o leva o nga lue foi mono pali Camilo o leva nga lue o il official o le sutusi e nama no le ia le tulanga pule tau sanga lo ele taimila na tau mai ate ia na o ia le tatu tusi o mawala na master e mea tau tusi lana wenga taluan fa vai mai le malo Samoa whaka o leo se tangata e mawa sona master e mea tau tusi alona wenga e maulunga tele lona oi le ala e o mai taimile nei seria male ruas fulu le fa o le fengado al totele la tusi nei o tele la lo tele la to o mawala to fa lo mas ele mtafa yo so tus ai ele por calame al malo America e avo isa invite mai ai nisi fi awai e pasilo ona mawala la to le stala lo o mo meo forensic auditors e tu sala o ma to se fulu ia la to o so tusi al malo e forensic auditors ama tau maila o la foi la sa o tal sanga la to umai e tal sanga ele pule al capeneta lona tofia fail palmene fail palmene le lona tofia ona il tulanga tau tu tasi mai le malo ona li poti foila e ave sao al fonf talai mo le puinga ia awane ia ini me pio tu le pa e li poti sao ala le so tusi sili al malo ile fonf talai dia na va sa talai i to tono o le parlamento e lei là se fa ya al tatai al malo male su tusi tulanga o la ngalwa o to finga maripoti e sau mai tono al parlamento e awala mai le fonf talai o mata o pue tono mamla mai ai langa o tele no now
le ano le la pisi le alu atu. Ma dia la. Ele ministale Fatoanga. o avo e fatoanga. Le kele le pelo. O le memo. Masalo wan wa uma e mata upu. Boy. E tau whaleanga mai ia te uma le whenga mal mato. Vai nga wha upu whai. O nanga isa o ne lola e whaleanga lo whanau. Ma dia la. Ai le aia masemea. Le aia masemea. E whisiringi ai to whinga ne. Le aia masemea. E whisiringi ai. Ia le tūlanga o skorosipi sāme wha. Ko telefo i matua. E suru whai mai a te au i ratu mtau. Kumo wha a mara malama ia. Anu whiwhi a lea. Ai mai se ona wala to i loa. Ono tawa tia ia. Ono watari i lea. Ele qualify alu New Zealand. Na o whiwhi pai nā via. Ma dia la. Ai o foi la isi o New Zealand. E foi mai. Ele tutu sa foi. E foi ngā kai foi mai. Le whengalua. O le tulanga na e mo meo skosi. O mea i o le si mea lea sa o toe talanoa tuai. E le tulanga lava i o mai ave whafu. E o ai atea. E le ma whainga le maisa kuma le whapiko e wakwai. Se longa ua kilia ere. El komiki e fo mai ma le pule e whalma. O whakua le mailole o se vale le whapiko. Le anga whai mai le o fo ua whaikau milionga. E se vai e tau whaleanga. Ma dia la. Le whai lasa o whamamra matu. Al mtau pulu na mtau pule el felma. Ele se mette wen na lele mesu vale le ave fa pitoi. Ia se tangata al mal. Te ivanga na o mo kwa ki ngai ngam. Te le mai kaunga ka vave o mosta to. Le la sa o fa mabla mai na. Ele melen ave ai ia na o ilunga fal mal. Alfalma. Na vea mosiaki ya masino mati. Eu sanga lenterne. O kulele ya e balas. E sia kwa. Malaria lau. Nga makwa o la ngona lo nga fifia. E no atu taltana no atu. Ai langa mai la o tauna ave au fafu. Ave fapito. E le sa kali ia wa le okay lo wa le va o palmia. Le okay lo le me. Ia le mea e fai. Mal fai un fai. Ia ai okay. Ile longo mai la ave au vale le fapiko le stofi. Le wa ma fai ma pupis ma tio ma to ai ngala sotona. No, fai atu le tati el na mea. Ele se mea la o malangai. O le a o ke la ngonga lo malos. Si ma malanga fata si mal ma to ai. Ke la ma ai. Wa kupu nge mei. Ele anga ka fau da. Ma dia la. O lo winga. O fau ngai nga fai ia o nga wai ia o le lola ala a fai ai ma mea a fo e sasai mako le fo nga be ele vale le fa o vai el mo meo le fau le ya la no pensa o i lunga lo como ma ele se meo le a sau i fu nga vale le e ka era nga u le ya ele ya nga fa ko mai foi la o que lo pula la fa kali mai kama o que lo que le se kama le ele se kama le o que el falma
Ya nga maolo le male avo e male ka vale vo le ambulance sa ku nga ele male vale a maua mai la o mei o kili kaukala ia ai wala ngo kaukala ia se i fa makala ia le mau ha e o ngei me pero fai ni ha Maria fa ele se mai ave o se longa wakilia e foma o le mai e kau ave a konfiki o mai ngai a se vanga foi la o le fai konfiki fa pa ave lo ale kulanga nga mai le se me le ato e fuanga le se vale le fa ko mai e kau ka alu pe ai mo meo o vale le e malanga mai ka ka mai o le kuku ele o lo wingo vale le masaki e New Zealand ai ala foi la ka ia menge yo no ngofo fua maka fil ka ko vale Maria o ye ka fil vale le fa mele ka a o ingo fa ya ko ka o mo meo ko inga sai unga e kau o ku loko ia e ko fa o unga la ka ka ya fafo ele fai ele e ka ka ma le sa fa makala ele si foi a ko kala e ale kulanga o maliko waka o ko ngel fa ma o ko i ki a ko le lua vai a soka ya mo ke le folo for ko mo ku ai ko inga ko fila o pale media ai mo su ave ya ma lo leo o pale mia male pule o falma ya lo lo fa male ko e ke le o mai al mele ke mo mia mo vai lo tino le lava il moe ai ma fuanga le lava il moe au kau si mai e a vo e ngo vo i ma piso e wa kau kuri fale e la a mau mai e kau ngo fo ko a vele mai inga ua fai unga fo mai kau ngave Maria ele kau a vakula fa portikia le makau alo o le su ele e fo se milio ale su se mea e fale mai ia le vai ngana nge ele mama le HRPP le mea Maria mai o iai le mako unga o le a kauloa ang fai se ngai oinga se i oange avange umam ka upu e koko e wha vai ai ia lako kua inga le wha mai ai ia e whai pēa ko wha fia o ngā whai lako wha salalonga e tele o whale lai o New York wha fia e whai wha konfiki e alulo i lunga ngā umang whai whale nganga ngofo ma te lit ese ngofo ma ave ese malunga ia wenge mawengis wangalo ya lako o lai tu el koke ia lako whasalo Maria ya o meange ngā makamaya kai bil o lapi sau le sasa longa winga o lako umalaya sa kua e kaulanga oi foi mai fa mangi ngo bei Maria o la ngofo e lo wa finge o le sa o kalango akwe alon ko lue fenga lu ngal malo fakas ana le mo kongi fakas e mai si kanga ka o ka ko malo la fa ngalu ngai o mai si pala ni fa ngalu nga ile malo fakas e nga le vale la e nga la ko fale o e o mo kongi si fale ala ese ma ko fale o ya wale malanga ngo foi la fama o la foi ya la fa ngalu nga
o le vai fafo. E a fo i fa maungia me. Mo i le. E a kako kako ofisa i New York. E fa be ven kalango i mea a la ele si so kalango i o wala la ke lo pelo umanga i mea. Mo i le. Ko fa le. A le foi ngo ura ku New Zealand. Ma ko ngo fo le fa le fo e fa sala la. Ma ko ngo ko ngi mo ka mi le. Onga le le yo se ma ko fa le New Zealand. Al ko kele yo kako. Ona e la ko fa. Mo i le. E la ko fa le New Zealand. Awa kula mo me o la ngi ko ngi ai hotels. Onga po ke kila. Ma dia la. O po ke kilo le o la ngi o la la nga. O le ao o mi nga o. Ya akir ke le la ko kupe mo ku yo la ko ka. Ai ko ngo fa ya la ko wa fa. Sorry. Ka kia di. Ya ya o me umai. O le o ya is fam kala. Skaimi kango film ka pura. O ele kulanga alo ia. Ma dia. Ma wa ka o ka kala ia sa o le ma ia mo mo. Ma dia la. Kaluai le fai pea. Ya, wa kaulanga fai ese fakau. Mo i le. Al fai unga ngembe uma sale ngai bea. O mako kongo malo. Mo i le. Ia ngi fiku ia inga. Wa va fa va kilo ai. Va. Mo i le. Te mele kaunga ku fai. Te mele kaunga ku fai. Ala ko ngo tel sia. Mo i le. Alela wa kupu mai ben. O inga amaka. O ia le. Mo. Male la ko vai ngau. Ma dia la. Ole ulanga ole wo ia ka kumalo. Mo i le. Wa fe kuya. Ya, ole ko kele ka mo mai fa. Il fa lo longo mai pe ngi ko fa le ngai fa. E manga ko mai lo lava amaka mai ele airport mai wa fe ka wa ia. Ai o ele ai mangi me fa pe. Mo i le. Ai mangi me fa pe. Ole ku mau e maka ngo fie ole soi fuanga fa e Samoa kongo. Ola ko wange ole ka ula mua. E fa kupu de vesi, fa kupu de vesi. E ko kongo ka ko. Mo i le. O se mele ka ke mangau ia. E kupu vesi. Fenga malo le ka ke mangau ia. Fa kupu de vesi. Mo i le. Ke te siringia pen mele e kupu mai e o sa. Ai mai se ali im fai pula ko ngu. O tina matutu onu. O aunga fa pae. O ko nga fenga malom ko nga fenga ia ka ke mangau. Mo i le. Kau ka ko fo. Ele men ka ko sawa. Mo i le. Ele ko mai ai ai. Ma Ngi dia me la. puti. Mele wa kupu. O ai. Yo ka ko ka Australia mangi usilo ke fongi mai ai na ngi. O ko pa local e chapi piele ko ko kupe. Yo la me afai. Vo yo ka ko ka. Ko mawa e ane mele. Mal me ka un fai bave ai so fo. Ale kupu akiri. E ka kele manga ore. E kula mai le singa te mela kupu isa ku. Mo i le. Masa ai mo. E fia vai o ka ko ka. I kulanga ia. Ka pele fia vai ia. Ma dia la. O kupu o fe e ka yo Samoa. O fe e ia o nga ale kua. Ma dia la. Ma dia da. Te o ia.
ala ko kiu kele ole kulanga nga le mafai o ngu o makukanga pe on kam fai ai ya le vai ngolo kunge pungi makua ko Madi. awangi makukanga le leile kawi mo le fefe fai la ko mai mako ko kala pe ya ba va ko mal fe au ya la ko fai ngai fa pe ko ke ka fial mako ya ka mako ko kala me pi o lo fai ele fai ko ka fi ele ngal mako ko ko le fai iluma le ko sil ese iko kongo el palmengo sa Mariela. ole makau ya o como ngal ka ko ka Alo. Malone, saunoa, whātaitai sili e la o whionga te sili, Dr. Tuleepa o whaafonga le mamaru le atunu. Ia, o le aunga nān mato whisili, a lewa e saunoa tonu lava le whisili. O na lewa mato maitawina. Ua tele na mato tatanua, o le mea lava lea o lo tupu nei, ua a vea le whaaleanga ina o la o whionga, ia mese foi wa afia tu ai ma na yo walo ma ainga ia male wa o le nale sa mo mai ai le malo anga na mafu ai ona se stele le bauta tangata le palo tatalwai ona sa le mafai ona e sau noa pe o mele wa sau noa nei ia le ala fa fonga le tunu pe o fa lua i na e sau noa nunga tato poka la me ia tulanga tonu ana a maua lava le mata le mai ia fai mo fia malama foi le tunu ia o le fatutuanga lava ave i le tua wa le faasoa foi na fia tuina atu o i lava lo fa pena o le faalenga ina lava o lo fionga pe na sau no o i le na sau fanga me me pio nei wa vea le faalenga ina o lo fionga ma wala wa sau ma ile tanto nunga na lawi nei ai whaktai tele lava lewa e tari manino, mai le uma foi i le mata fasili e toale mata apu nei, ia tupu pea o nei fafo, lo o latu le influence le anga lea, o mafo e ona se sele, le apina le ia tangata i Samoa. Ia, o lewa e ta ua tūlanga la ia, o lea la ave whamsinonga i. Yo, whapopo tuan melme. O le mawa e o tātou a onga whakausiano. O tele ia o apopo inga le mai tonu tu spaia. Mo i le. E whate mai le si apopo inga aua e te tali atu le vale. Madi e la. Mo. Aua e te tali atu le vale. Ne i whapea tangata lo whalong longo. O le unga tonu lea. Po ai kongu lea ua sili aku le whaavale valea. Mo. Mo i le. Lesi mata upo mai le whenga tuai. E iai lea ngā o le kā i le kua o le vale. Mo i le. Tenga inga tuai lava lea e tātou tana. Ia. Koe sau le lesi whaupunga. O le nifo i le nifo. Mo. O le mata i le mata. Mo. Me makau kia ia e ta iala ia mai tonu o le whenga inga tuai. Mo. Mana tua foi la le whenga inga tuai. O le atuanga le whenga inga fau. Mo. Saulo le whenga inga fau.
ona o mai lola e o le te au. O lea ua wha malama mai lola tatu i tula fono i sifu. Moi. O le tula fono silia. O le alofa. Alofa i le tua, alofa i le usua tangata. Ia. Awanga kula fo. Moi. Ai, ua mafua ona wha lau tele atu. O le wha manga o le tasi. E wha pēa, le wha mtalanga. Taluai o tātou e maa loto. Mai ua militino wha tasi fo i tātou masakani. E poko kele mele o whi alfa. Moi le. Mana lai ona no o se fulu ia tula fono. E wha mana mai le winga o tasi. E wha te alofa i le tua. A foi langa e lofa e lo usua tangata. Awa alo o fio i le tua. Moi. A whai te alofa i lo usua tangata. O lo o fio i le tua. E te le ngauia na mea. Moi. Na mafuai o na iai e vaenga. Aua e te ngaoi. Moi le. Aua e te whaiso tangata. E a whai te alofa i le kua. O le fio i le. E te tono. O le tangata. O lo uso. Moi le. Ia. A fio mai loa ia Yesu. Whaalau kele loa. E le matau. Ala le matau pule o tatui. A po mailo ala fau. Ki liu iai leisio ala fau. Moi le. Ala le melea nga fai mai a oe. Moi. Fa mangalo. Moi le. Ele fa fitu. Ele fa fitu fo fa mangalo. Moi le. E fa fitu fo mo fitu. Moi le. Wa e mo mai la le. E fa ngata le e fa fa ngata. Moi le. Fa mangalo, fa mangalo, fa mangalo. Ma wa vea e ma tulanga o le ne e atili ai le vaenga. Ma diela. O mai le inga leanga, ile ko inga leanga, ile ko inga leanga. Ile manatu fa pea. Le fainga e fa mangalo. La fainga fa mangalo. Moi. A tupu al manatu. E ala onga le kaukana kui le pa. Langa e sa o mea ia e fai. Moi le. E onga veile o le loko fa mangalo. Ma winga baka nga. O koea masalo mia ki dia i ba. Moi le. Ma le vaenga le nei. O lea sa o mga. E au mai se mea kasi. Se mea kasi. Kasi a se mea. Ka au mai. Au whai ai. Se mea piopi. Moi le. Ala mele puki. E rei au mai a se mea kasi. Au whai ai se mea piopi. Nga au kua inga lai ia. Ai ma kua po. E re whai ai au. Whai unga. O le ave o au. E kon fiki fafu. Moi le. E le whai po ia au se wha kongunga. E ave so wakari i fafu. Moi le. A le la ua sau pe ua wha whengu mia i baile au mai. Ma diela. O le mera la ua mau koe loa. Ua ka kau loa o ngā whai se ngā lua. Moi le. Ngai o inga o mai ave wha makira kila. Ua o ka ua le ala whoile ngā lai o ngā o mga. Ia fia me. E ave ku kongore. O le wha masinonga. Ma ka o mai po ai wha masinonga. Ia ngā kua ia ia. Whaakai la. O la ku mo o la unga e wha masinonga. Ia lofa ia wha malo ma ko wha masinonga. O ia le ngā maka mele o le ave kua ma ko kausa. O ia. A le nganga le lei. Le o io ai. Ma diela. Le nganga le lei fo il mako vai nga. Ile maka upuru nge. Lele ua whioki ka maka COVID. Lele ua sau la whai. Ka ko ngā lue whakasi. Moi le. Ngā lue whakasi.
ia mātou tonu al palemene. Mo i le. Pai a ki ngā e mole ku ia e lea e tapu e mai. Mo i le. Ai umangi. Wo koe mo mori le wha le leinga ngā whai. E wha mai ai sei unga e ave ese ma ua ma kongo le palemene. Maliera. O le makua ele e lea palapala. O ngei koe ngā winga e whai. Mo i le. Le la ua le lava lea. Le u koe o le si mea ka ofi le ma koe kalangoa. Ma wha makalaku i le tunu ia mea sa whai. Mo i le. Nā lai whiwhewhe e le melanga. O ro kalangoa e mei. Mo i le. Awa ua kiwe whai ka mai se mea leanga sa o mo whaia. E le se mea. Maliera. Mo i le. Nei ama se mea. A lela. Ma le wha mo mau umma meu. Ia. Le vangola ngai o mai e lo ta mai. O lea le se seo mea mo whaia. Mo i le. Whaia ia whai unga. O le mea o ke ofo ai. O le sa loko o la auri. E kua ia ui meia. A me umai ang whai o lea sa ngafa mwhia me. Mo i le. Kulanga whangua whale nganu. Fia me lea sa a whaia mei. Mo i le. Le kulanga o mei o kapongi. Whakau ingo kapong. Mo O fia me. Makana nga fia me lea sa ngafa mei. Mo i le. E mao leo ma ku wai whai mau. O le aongo se loko sanga o le a polonga ila ngai whangua o whakau sai. I mo i le. Whape whanga whai ala uri ngai kua inga ai ngā whunga oi te me. Mo i le. Ta kaunga e ka kalangoa. A whai a sao mei. O longa inga la fia mea lea e. E anga sala i. Maliera. Mo i le. A leo kaua. E re whai a fia mea se me whapea. Mo i le. Wa anga whai a fia mea e au mai kukongo le kapena. Mo i le. E pasi a kuai. Di se me whapea ngā au mai kukongo le kapena. Se me le anga whapea o whai a fia mea. O le whakau ang whangua. I sainga. Mo i le. E o whai le whainga o le mlewa le ale paka. E le kulanga lama i o kaui o whangua la kou a fia. E a fia e fo fia me blang kanga. Mo i le. A whai la ua sasi i se mei o whapele i whasara lau. O lo aui. Wanga sala fo i la fia me. Mo i le. Lea ngā lai o ngā whai mai o la ave. Mo meo forensic o kika e lake o kika. Mo i le. Lea ta au la paka i ai. I le mingi skar kupe. Si leo ngō ko whai teke mea ngā. E umanga o kau peo pe fia me pe a whai sa. Mo i le. Pe fia fia me pe kaung whai. Mo i le. O me lai o le whai. Ai mea o keo whai. O le lea kau kala fia me. Wha sa o me. Mo i le. E lang kei moi le se mea. Ngā se. O mea waku kongo o le kapenata. E so alau pule o mai ai ia mi skar kapenata. Mo i le. Ma la fo ia lo la auri kai mi sai ai. E nai ama se mea ma fai al kai mi o lau. Sio kai mi le peru e tau sa. Mo i le. Pasi o ma o. Ai le sau sa. Ma fai a kua ni kala le anga ko kongo kapenata. Ka koe fai se me pipi. Lea. Mo i le. Ia. Malo. E ka ua le mangingo meia. Maliera. Lea ua whanongo. Ua whasala lau le salau li masfuwafa. Mo. Maka umai ai ore merion.
ele no pe la me ka so mai mi ka ole fe mai ole e fa so e pega nga la ko vai ole fa so ya se o ma onga le ku ngei il mo meole fai be fa pico le o se bele se fai nga maloia ka ke manga e fai e ai ka pi o fai be fa pico nga la ko wa es el macanga o makwa maulolo le kulanga le we Samoa e le sau fa inga fa va malo na ka nga ke le me lo fa ai faia mai le tea ama la la ko la ke fa nga ku pe fa ka wen ko fa man fa ko ka Mariela. me nga la ya la ko ke fa ka u ko fa man fa ka o me le ma fai el ka fai so lo ko non fai ole avo ole fa la vela nga ele musu nga lilo le nga pa ya ya ka se nga fa po pa ku ne ka ya Fafkai o whionga le teitai sili. Lewa lua mea iawa tura i mei nei tai au. Ia lewa e whamanino ina lava le whamangalo. E sila sila whaira o whionga le teitai sili le whinau le ta mamati nā mātua le maoto Samoa vi ingo le tua. O le whai o le mea mio tonu. O le a lava le whamangalo. Ia leo mātua tali tonu. Ua whaafia na e whamangalo. Ia lea la tatoa ngai lo le mio tonu le tua. Le avel whantinonga. Nā loa e lewa kiria le nā vaenga tele. Ia, sa e whamangalo, me whamangalo. Ia, la mio tonu la le tua. Ia, e leilas whamangalo e mawai. O le whai o le mio tonu le tua. Ia, ua umatu la le vaenga lea, te mtarufuto e oi fwese teimi. Nana i mea lava ia, whawhela mea ia. Ua le tatou whainga pālota taluai. O lea na watu le tulafono fuina le whaasatu whatupe, whaasatu whatosina na. A te o watu e se ali unga o le whamsinonga whai mai o le meo le lewa whatawhata ma leanga nu whaasamoa. E ma whainto e whamanino mai po le hae le sa o le tulafono roi te mine. O whera tulafono le muli muli o tu whatupe pe lea se sanuanga lo whionga le tūnanga a waha fwoi le malamanga le tūnanga. O iai fal fako. Sa pa usui e o al sfukala. O al sfukala, ia. E o al sfukala. Sfukala nga pa uai ia afamasang fako. Wa kapuale. Pa sfukala nga pa uai ia sko inga le kolfua. Ia o lala e maua whamsingonga nga. E unga nga. A longa wing. A mai papalang e whaile unga. Whanga unga nga reng whasalai. A wa lenga au mai le avangoa. A fo e whaile whasamoa. A kapungi no. E leko e whaia ni sino wha. E o ai mea. A skai mumua lea o whaia. E whamsingonga iang whaile. Kai mi mumua lea. O lea ma ke o ongo ia. I le mele wanga makua alu boku le vaenga le whaila ko kufangako. E la ko roadshow si e sa whai. E mako kausisi a kula fongo koupea. Le avangor ka whai so loko ia la ngā whai. O le kulanga la ia. E kuso le asa? Le asa?
A ole fo o ye fa unga fa masinonga. A fo ye ka. Ole mela le fa le kongu le yai. Onga ele ai ma se sui o le maloga pa u. Ai ngala ko fa ya uma. Ko se Ai lai pa uma sa. ko sui. Ko se lai fa sa le hei tau pipi e fa kanga le supi le fast. Ole ma ko vai ngala. Vai o ke mori o no kusini. Ya, pe yo de tuanga no Ai ma. ma te la le sinne. E a fo e vala uma mori mau le siku. Ai kipi mai fa msingonga e ma ko mori mau. Moi le. O ko vai ai le me sa fa fenga ge mako. Moi le. Pe yo de ngangal pesili o le fu to e vai le mena tu langa nei. Ia a lea ma to te talton fa atasi fo i pe yo na sa no. Ia ai tu atu lava i lau fionga te siri de tapo inga fo i le tunu. O lo fa pena me tu ai i me uma lava no e tamu fai mo le leo le tunu. Ia, se e sa no tasi lava manuale mo tato temi. O fea e o fai ele tolu tau sanga le na fai mai e o mai loa tolu tau sanga. Wa le waru tolu tau sanga o tau sa ni disparot. O le tala na to ina ia tia pe fa leo atu le fionga te. Le so fina ngalo. Le waru tolu tau sanga. E ke le afol folanga sa fai ai le o vai aku. Le ai ma se mea fucking o. Ale kele yo o meia sa fol fol. Misalo ngar kasi ale mea fucking o le vesenga o. Le o ko ko mga kuma le vesenga o kongi ngo la fonga fa ya. Le la wa vesen kongi ngo o la fonga fa ya. Wa fo e fi fa ya. Ma ulo ku ya la ko. Nga mea fo le fa paloka ia e anga ia. O se mea fa kau mole. Manuia. Fa yo gati nga em kwa le mo se mea. Kai mire nge wa kau nga fa gati nga em sa iri nga lu nga bo fa ka. We le mo se mea fa yo. So ma ku nga lu nga ia nga fa ka ko le fa wo pe. Ma dia la. Ongi polokeki. Ya, nga ale pa wale mere fai pe ole nga yo ifa i kuangai. Nga ale pa wale mere fai ole va ai ole kua yo le me ya mako kua ile me ya mako. Ke ole su pesa nga luenga. Se ko for bene ole ka un kal so ifa. Ole wa susu watu ile tamaita ipale bia i Samoa. Ale ma te whaatari pe saunoa mai i le sui palemia lea lewa pako. Ia lea te whanonga atu lava e le o ia se saunoanga le tamaitai palemia. A o ia lava i te tono le palemene. O lana lea saunoanga to le palemene. Whai le mea moni ma le whaamaoni. Whai le mea moni ma le whaamaoni. Ia lea ma te whaatari po a whea whai le mea moni ma le whaamaoni. Ma kaunga whaakea le sui palemia. Ya. O mo me opo ke mafane. Ai sa kau mafane. Ela o le me ho le fai le me pe on mato fai tuai. Ai le pe on mato fai. Ya, wale le fio nga te sid. Fa tai tele lava mo le taimi we fa no ina. E fa pena fo e na mafana e foi tapo inga wai. O le tuato tele al tapo inga lo ia i le fionga me se foi tato sui de la alu le afile le palota le payaso do mana ia ai to tu nia no pesisi mete mana fa popo le ina minute le fionga te sid te manatu pe na pauna nai mea molta no ele ni taiao ai se maku au kilo po a ngisi me tau faata
e anga e le malo ia mo le se tatou talanoaga Madi. E wale le mo se tonu le dua whamsnonga ma le whionga le hero ia la pule o a whea le rawa toi tu iai po le faapea o le asolufu fitu la sonufu fitu. Whaftai. e faapea na e foi isi mea toe faina alona uiga o le masino mati fatoa faatino ai Ia le ia pe le ia le sida fia foi e o ngale vidi me tangata matua ia jau e mai la to fasidi ia te le ole watava uma la to fasidi pe tatu fata tanuanga ia e moli to foi le leo to le fo fai ma fonga ta moli foi o mamado le tunu fata tali ni yaso ia e fa pena na lava pele on sa ia te o tama ma tau tama pe o e te le temi maturu ia lo fionga i lumo tarusanga ia wa mai tawina le tunu to e lava tasi lava fa muenga le to nei ia to e vang fa fai le chapipi ia maro fionga te sili ma to fa pe foi ma to ia apa mai le ao malo pe apa mai foi tai tai le karesia ia ele ai a tonu e ese awala le tua ia pa to te moli to e pele nganga pa malo le tua pa tai do na do fa mononga le ia ma fa malo tu foi lo fionga de tau wa fa le nganga i nei mea o porkiki leanga, e tu ni eva noe te pato whama i nei ta mama, tina matua, ia tato toi whirai fo tato te masani le sa. ia a malo foi le to ngā luenga whaiwhaipea Tai, o le ngā luenga lo mātou whaia nei ia a le ae whai ma le tūlanga foi le ia isa ngā ma dia da, o le whamoe maulunga o ia toi whafo i le tātou atunu ma dia da, pato file mu mo ia tātou a ngai whatino tātou whai unga i la miton Madi. ma dia da, o le sili ale ale winga o le whatino whai unga i la miton ia tātou muri o le tali le nā e tu la fono o le mauta ma dia ai da, mai se le whawai tu la fono whawai o le malo ma dia tu da, la fono whawai po i o le malo e whawai uma mai polo inga solo le tātou li ma dia da, tu la fono uma o lo iene o le root lava o le whawai a tu la fono uma o le whatino ina o le alofa ma Madi. dia da, le si a wala la iona matu finau ma dia, e toi whafo i pēr si o tātou atunu i le mea sa masani ai tō file mu ma dia da, o le talitariei tono nu e le ai ni whailonga lanu e whai ai a mea la o le HRPP le nei a le fast lai tu mai o le ai a marina mea sa whai e a fo e salo ia e al pulenga mamalu o le mwhai po ma dia da, a le la o whapopikia e le malo lo e nei e al tawa i al tulanga le ma dia da, tau whai ai e a lewa e ngai toi whafo i tua e a le mea sa tatu sa mai mo ine de, e le tatu atu sa mawalunga e fo i le wawai mai e isi atunu ma dia da, i a sa mol te mile nei la wala tu i lo uma i a me pi o i e whai nei ma Madi. dia da, ai mai se le ave senga o ia te tau o tangata e whaari ai lo la tau soltonga boi, e le mama meia la foi mo sala lau ya New Zealand ma Australia boi, e ko nga portiki e le lea ia whainei mo ine de, a tau e an sua fole tua mo ine de, ma tu tel tununga le na
Tai. Mātou ngā lua pēr. O le mele mātou tong whai ai. O le mele nao lea e enfina ngā lo Samoa. Mo ina le. La tō te le mo mia se atunu e whetu ia. Ma dia la. La tō te le mo mia se atunu e whaasoa mai mea isi e makamaka isi. Mo ina le. O le makua le alofa le mele nao. Ai mai se o le whai pupula le ka le pe femikai Ma i dia fasa la. la lau o le maenga e taua i le tua Mo ina le. o se kua mea mkaukia le mele Mo ina le. o lo lato tofoina le tua Ma dia la. o le mea na Mo ina le. lo lato tofoina le puli mamalu le tua Mo ina le. o lato whaia ni winga tau mamai na i le swafa o le tua Ma dia la. o le mea whaila na mātou te lotu tele ai Tai la. o le mātou te iloa mātou te leo whaia i me whale tō Ma dia la. e tau ina ngale le maile tua si o tātou tunu ea ma toi whafo i le tātou tunu e le tulanga le file mu sa ma sani ai Ma dia Dia la. la. ea ma ia whamania maile tua ea Samoa so i fu mai manuia So i Foi foi. ela fionga te tesi. So es fun man fami no te ona tale o le tu lai vai sili au se tadia. Ia o le tatou pokalame na ma le fionga te sili. Moi. Le fionga e tula epa, Dr. Saidele Maliele Ngoi. Moi. Le sunga foi, le taitai o le vaenga whae pui pui ia tau tangata Samoa. Ata no te sa. Talo whae. O te tari tonu foi. Ia, whetau ia leo ato ata noa i lona mota. Ia ai tapunia loa foi ma tatou wala leo. Fatali te video te holiday ai. Au te tari tonu foi o le ane mawhai ona maua mai ni a tatou telefone nei tai au. Ia ona o tatou taimi o tole a foi whai ngā ruenga. Whamani mole whaka. Whamani mole whaka o le whaalinga mo lau a fionga pele. Ia o leo tau whai so ta i atu oi e sitama i ta upu te mana o ai. Ia whamani mole whaka pe mwhai ona tali mai lau telefoni pe a o vili atu staimi ia ai. Pe te tilo ai foi. Ia, se unga so ta i atu telefoni. Ia, kulo mianga whaka. Le winga na wamitalanga inu. O le sau noanga le a fionga te te siri. E sau noa la vai a na finale le fionga te te siri. Ai paso solo a ma faufaunga. I le tūlanga lea o le tele lona teimi finale. E porkiki le leia to ina. Whaingo. Ia ai Te dola nala maua mai tato telefone na. Moi. Ia. Atanoa? Oi, telefone. Wā. Ia, o le whina le whaita tu tala whai. Ia, a lea, ia, sanua mai e lea tu du, wai runga, e te tau du. Kole wha, ia, ok, loa e maa ngai ana ngā. Se koe whaikai o le arrangement lea, fo i lea, for next Wednesday, konga whaila le arrangement, fo i le, e fo i, I'll record le news no senda kule ia. Mo ina le, ia. I didn't do it last night. Ia, ok. Ia, ia, a wale le, o te mala au te foi stemi, ai whaftai tele lava mo tautua, ta tanua te sā, ia leo whamawina no tautua i lunga le, tato apia fōringa i mese le YouTube, ia wafule anga i lumana, ia whapena ia, pato whamaia le maru le tunu. Ia, whapena po i le, lau whionga tore fōa, ma lau sunga e no ia, whapena po i le whaponga mai le tātou tunu i le vaenga o le tāi au, ala tātou maua sesi whiso o tainga, ia i le tāi au ena i le asoa tāi au, ai i manuia fuafuanga, ale tātou tunu i so se tafo le lorangi i le nepo i aso, whaasoi fo ia. Ia, soi fo ia tanoa. Ia o le aso fo ia tai au, le maro le tunu,
Le ama wai fo i se ama noa i whaataltal noa mai e le tātou sui. I le tātou sui talenga ia Samoa ia wa fo i se whawhiloa i mai fo i pa angal maut Samoa vi ingo le atua. Ia ai mai se fo i o le whawhiloa i atu le heita a pipi atoa o e olo alala mpapa au i whafo. Ia wa fo i nana taun whai fo i mo le vai aso ia ai talitonu. Tufa tupepea ia lava e ngala ngala e whaatanga le whaamasinonga na whaila tau whaatosina. Ia e alu a tātou te whawhiloa e whaatalof. Ke musu ke whai kufa kupe. Ke whai o mōri o e whamai. Ai uana whamai kufa kupe. Ia e se mea o ia whapau ke pepelo. Kiri ke kao ke ngira ko moria. Kiri o kaukara se mea seo, o kaukara me sa. Ia au tai au la. Tai au la suma yeri sunga ia Samoa. Na lea ti nganga ongo soli tamari. Whina le ti mani Samoa. Laso la tai au. Ia oe lava le tātou HRPP. Ia te mua le o sawa le tātou sui. Ia saudunga. Ia tātou whanongolongo. Ia po lea foi se mae o le tua fo ina ia te ia. Ia sona foi saunoanga ma sona foi a tūlanga. Ia wailo whea me whapene. Ale leia le amatalotu e le me ale leia le amatanga o lo sa ili le tunu tangata le lei na tangata fu e kanga me le wa te mine no o tangata la va te tonu fu e la to tanga ma fa tumu la to i tama ainga le tunu na mia ni sui mani tangata la lo fa le tunu o ta aula e su mai ele sunga ya Samoa si te to fa no longo foi la foi le me alo fa le tu ina netama ia ale foi ni mafuanga wa manato ina ia e te tau na oso i te tonu o whaanga mai ale tunu ia i tusai matulanga ngase nei wan mele o i sui lei o anu na le o lava fu ela to ta e de iai ia ma se manato le tunu lau te e matalia foi la tau le o lunga matalia foi le whalanginga na fina le fia me o sa whaapito e whaapito me e whai vaenga nei e lea ia ma se mea te vai e tu roi fast me ia fia mai e lau whaapito wa whaina ngalai o lava le influence lava le upuna o lea lava a whai lava lato pule whaapito langa winga la e pule ala to ia le wholoto mai sui e la o i tonu e o e lango me whapena mea pio mea ro pena ia le ala wa te fa fo ia la fa mtalanga tu ni ole mutatai ole tu langa le ai le sauno mai tu le pa fa mangar a wati tari de vale te sau de fo de ta le tu al vale te sau malisi me ana ni fo mata o mai nei la me e tolu tato filu du ya ile termine tu fatas ole a me tono le tu al met fai le wo mon fa mangar lo fa fieto le wala vai fa mango ole anga sala de paina fa mangaloina ole musumusunga ole anga pa ia le la mo tupu te mine ole fai ole me tonu le la ole winga na fia ai ole ave tu de epa ia la audi ma vanga mai meia na to tau tala me fino le ola pi pe fina sa no na fia enu o mea mai na sa no ila audi o mea mana sa tu stusima le ola pi le la te fisi o haina le olapi o le tali ona vanga ia le ala mo nama tatou ia o le ngata foi la le ale fa le anga ina o tangata tungo o pokalame o mai le olapi le fa le anga ina o le malea mana mi ia la tatou Samoa te tu fatasi ave ese a wala ia a wala le anga la nei wa tatou le tu fatasi el fenga taia lewa tato vai ne tu langa lo tu dai mele fast tu ale manuia mo lumana o tato fana ele ai se tangata se tem me tupu mai se vesi e al volta ngata e fight ono lona fana o le la tupu mal termine la wa ai ala to mola to enu o le va ai fana o mo le tunu o me silina na tupu ai ma saina ma le fi se tunu o le manatu fa pito ya le wa ya le fu tato va ai wangu la volta le haul tato ma lo inu na sapia ia langa luas la wafe ta la manang tongi man fa monjanga mana masiofo no fo le ya le to ina no fo le la va la sila mai le tu sila mai le tu po paina na ngavenga yo ita yo e kalesia na wai don me le tupu lo wai don me ofeni me tu fa ni tu pe tonu se tu malo ele yella ita ile mos fai pule ai lo le da la le fu ia
La mau le tu lai mai ai. Awana le loa manofo. E lofa i le tua whaatino. E le whaatino ngā venga le fionga te sili atu le epa. A ngā sea nei ta mai whaatino no ngā lofa i le tunu. E mea lo manuia ai o tau. E oe ala tau via e sapir manuia. E manuia i whai o tau. O le wha lave me le tupu. E manuia na le fast. E le manuia le tunu atoa. A le mea le whai atu le epa. E manuia tangata uma. E le ngata le HRPP fast. Au tangata uma. Mena tauntato maramlama i le tato savalinga le anu nei nu pe popo tu na le netu la eto e mo fole no to e fa mama ti le vai diulia ono I tonua o lo iai a wala fara tua o tauna SM Samoa pa tai nu malo ia le foi mafuta mai le fionga ia tuala Emilia le ota au kuso e le fa manuia mai foi ia te o telefo ma fa pe mai il po kalame tal sia fo il fa mo se tato tama o sa ma tato talo le se me fentai le atua lo fatu manuia le ase manuia fo ilo waso ai ala se le tasi suina to senga ma se no fa longo to ya le sunga ya James Bernard o James Bernard o se voi o I mato o mangfa o le lato motala au kafa le mangfa ia finale o fa fonga mai a finale a James ia moli atolo fa anga Stuart ma pena fo ia tamon pepe a sopo tontuki ta fe mari ia e lau sunga o se o matoto pulanga le ainu le fata lofa mai lava ia o te ila fa mai fata lofa te mete mangfa ia o lolo ia se uso le ia James Simi pena malo lava ma mena wa no fa na lata mai wa sa I se I lua I tamita mangfa dunga tato pokalave aftai ai nu mano ia Samoa tatun fo I o le tato pokalame na mo le nyaso mo li fa aftai tele lava le mafuta mai lungo le matou apio folinga fa pe fo I lungo le YouTube fa aftai le fa so fa alo mai ia ma tapo inga fo ia mai so fa manuanga mo po kalame nei o tele fo I o tau fina ngalo e fo la sia I lungo le apio folinga ma tato YouTube ia e fisosoani fo I mafaufau ngole por kalame faufau wai tato por kalame I le aso ma le aso manuia tele nei aso I ona fofuanga fai ia mai se fo I mafuta mai o Samoa I tono fare fai ngā duenga lunga le ala tele I le famolmolita I o alam whanau mai se le au fai ngā duenga ia mai se lava le tapua inga I maota malawa le mamalo le atunu I tamama tina mātua mai se lave loa le atunu whamanuia le atua le nei aso whamamao fo I mana ma whaingata ia e awhi mai le angang pa I o le atua ta ito oruaina lo waso manui ai whaiva matiu te o le nei aso tātou toi whiroa I pokalame le aso ata iau pe apura lofa le atua I mori ai lo soifua ma so mātou wola ai wha soifua ia Samoa mai le maota Samoa vi ingo le atua I sini o Setalia. So